Saad ibne Ubada, ekzon sahabi rasta bái añçi zargói, hotát maze íbattún fesraf gorán aiccí. Ehón Allar nobi mana goijjé de, fesraf fodin rastat no goríba, gastala no goríba, yar fore honó gorotor maze fesraf no goríba. Iín Allar nobir mana. Hoçé hoçé hon sai? Rastat. Yar fore honó gastala, kiyá manúic dóri duwa. Yar fore honó gorotor maze fesraf no goijjó. Iín to Allar nobir mana. Rastat no goitté hoiyé de kiyólla, manúic zatayat goitté hosto óibo, gondó faibo. Gastala no goitté hoiyé de kiyólla, yar maze manúic zai faibo. Abar gorotor no goitté hoiyé de kiyólla, gorotor bútore bóle jinnat ól táke. Ere, mani bisakto endilla prani ól táke, mani gera táit fare, fiyara táit fare, sap táit fare, endilla hodún jinis gorotor bútore táke. Ere zodi one fesraf goron de óile onora akromon goribo. Etolla nobiye 1400 bosór age mana gori diye. Ehón Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu sahabi íbattún fesraf gorani aiccí. Fesraf gorani zettún aiccé, íba bóle aste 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 zaiyóre roudor hañsar maze gorot uggúa faiyé de, fesraf gori di. Honnúa diyé fesraf gori? Uggúa gorot, uggúa gator maze zaiyóre roudor hañsar maze ki gori diye? Fesraf gori di. Kintu cómoi anot e gat íbar bútore jinnat ól boiyóre bóle foramorco gore. Íba fesraf zin goijjé iín ekebare gorom gorom zaiyóre tarár samne házir. Ítara hoódde ki obosta, en gorom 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 rong sai íba nin ki ailo? Ítara hoódde hoódde uçá ekka gorom gorom dahá zar, ekka saá zai. Zeto loiyóre nuna nuni saiye baade buzí faijje de no bazi, rong saá hoódde no ere. Ere añáráre ítara jonnotottún bair gorí diye, jahannamor kual ma leki diye de, ítara ere foijjonto tikit no diya. En hoilé, ítarattún guccá kekka uçíbo né beci uçíbo? Beci guccá uçíbo hotá né? Kiyá? Ítara jahannamor faisala ói giyé de, insán zati añárálla buli. Kiyá? Ítara hoiyé de sóida gorí, íte no goré. Tóile íte mone gorér de insán zati íba no banaito, ar añáre sóida goitto no hoito. No hoilé añí jahannamot no zaitam, jonnot zaitam buli. E hoiya íte yar óite hóraf táki de har uore? Insánor uore. Ei Adom sontanor uore. Allaré hoór, لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Saiyón, ham gorí no faribán, Allah loi challenge gorér de. Hoóde ki? Hono halotot iínore jonnotot zaibálla añí cúzuk no diyum. Allah hoóde ki goríbar goríc na. Ítara to yían loi e insán zatir fisóne fori giyói. Ze hono halot ma hoçé dibo de, jahannamot zaibálla rasta dahaibo de. Ítara neille neili fati íba. Dekédde roudor matár maze fesraf gorédde Saad ibne Ubada. Kiskisar uggúa maijjé de, jinnat ól beggún miliyóre. Saad ibne Ubada ekebare yían maze entekal ói giyé. Ki ói giyé de? Jinnat ólor kiskisar ne íbaye ekebare hanot tali foriyóre, stroke goríyóre ekebare yían ki ói giyé de? Mara giyé de. Tóile íba zodi yían fesraf no goitto, jinnat ól aito né? No aito. Tóile fesraf nobiye no goitto hoiyé de yían maze gorónor dara hóti asé ki nai? Hóti. Sahabaye keram ól thaimor uore zaiyóre nomaz foitto zar, Allar nobi hoódde, tuáñra beggún nomaz foitto aiyóre Saad ibne Ubada hoçé giyói, zuhurottu tuar tuai no far, asórottu tuar tuai no far, hoóde keén óilo, keén óilo? En hoi asóror fore aste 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 sahabaye keram ókkol loi Allar nobi bair óiye. Bair ónor fore saádde roudor hañsar maze Saad ibne Ubada moriyóre ki ói dekké? Dóro ói dekké. Hoóde ki obosta? Sahabaye keram ókkole hoódde háikka keén lo? En hoi loiyóre zodi háikka ma tuille, jinnat ól aiyóre Allar nobir samne házir, "Ya Rosulallah, Saad ibne Ubada kiyólla moijjé yián añárattún fusno goríba na?" Hoóde keén óiye de hoó na? Hoóde Saad ibne Ubada, añára gorotor bútore boiyóre, añára foramorco gorídde obostát Saad ibne Ubada aiyóre fesraf gorí diyé, añárar za foramorco asé ekebare mismar gorí diyé, dóngco gorí diyé. Añára ar guccá tái no fari, kiskisar marire Saad ibne Ubadare mari félaiye de. En hoi Allar nobire hoiyé. Allar nobi hoóde, "Ar goríbar ki asé? Aiyó añáro." Ei jinnat ókkole janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ikká sai saiyóre boitiba forera, "قتلنا صياد الخزرة سعد بن عبادة، قتلنا صياد الخزرة سعد بن عبادة، رميناه بسهمين فلم نخطئ فؤادا." Añára maral goijjí de Saad ibne Ubadare, kiyá gorotor maze fesraf gorónor dara sinta gorí son. Aijja añárar fuain suainottún fesraf gorani aile, fehana gorani aile, zasé na roudor hañsar maze gorí diyé na. En hoiyóre roudor hañsar maze fesraf fehana goranir, otóba barir maze zodi fehana goijjé de óile, in fóñla loiyóre didde hoçé, Rasta bái añçi saiyó na, iín onora añçi bande tolla hoóidde, e musolman, ó bái, añár bútore ekzon musolmanor rokto táa foribo. تو شاهین شمنتا آج کیوں دام قسمت میں، تیرے بازو ہوا پر تھا قفس میں کر دیا کس نے؟ Musolman na añí, añí musolman óiyore, añár bútore ekkán aijja endilla hósara amol, ziyánor duara arekzon musolmane hosto faibo. Añí nize to basi táikkum de táikkum, ofor zonore yó añáttun basai bóli cesta gorá no foribo na. Borong ruhor maze zodi hosto fare jinis zodi fon de óile, yián loiyore félai do, yián ki? Imanor ek dhéila. Yián imanor dhéila, to imanor ek beci dhéila óile honnán, ruhor maze zodi hosto fare jinis zade óile, iín keén gorí diya foribo? Félai diya foribo. Yá ruhore zodi aní dite óile, tóile abar sinta gorí zon na, fotowa ar zon no laibo. Añí ki musolman naki musolman no, sinta gorí. Hé, tolla ruhottu foriskar rakó. Yián nizor uore imani daitto. Imani daitto. Allah añára bottí gorí buzibar toufik dan gorouk. Amin. Tóile ruhor maze hás ban goriban. Hásar ma tinnán goriban de. Ek lombor, dui lombor, tin lombor, ruhor hono hosto fare jinis zodi ki gorí diya foribo? E hosto fare jinis yián sorai dibo hoi. Ruhor it. Huzur, ekkán no raké de beggún. Pakgoror maze aní aní beggún raké laga. Ekka it. Hoi faron na? Bura maincóttun dou tuttán gorí félai de. Uáñttun 10cán, uáñttun 150, uáñttun 250, tuli, tuli, tuli. Tóile hone hon sai, hone hoban kinne de, ruhorttun no loiyore. Aha, musolman, dekón. Ó Allah, Allah buzibar toufik dan gorouk, amin hon. Tóile musolmanor hók háwan hoiyé de, er bútore ekkán zani faijjí yián ki? Salam don, juab don. Hon na? Juab don. Iín arekbar aile añí fottóm iín añí beggúnore sinir kintu saiyóm. Añí zodi Moricca bazarot lot fai, ére foijjonto fus goijjum saiyóm. Haspatal to lot fai, mobis inshallah. Ére foijjonto tiya gore fus goijjum de, ruhor hók háwan hoiyé de, noóile kiyólla aiccó, mani goijjum ba. Eng bole, attat habibo, yad gorí za gorí. Dui lombor hók óilde honnán, wa iyadatul marid. Osuk óiye de óile bái uggúa, elakar manúic uggúa, ba nizor somazor manúic uggúa, otóba nizor mosjidor manúic uggúa, musolli uggúa zodi osuk óiye de óile, ibáre ki gorá foribo? Saite za foribo. Allar nobiye cúdu musolmanore saite giyé de no, ekzon Yohudi foijjonto Allar nobi saite giyé. Subhanallah. Allar nobire hosto dito de uggúa bura maiyafua accíl de, híbare foijjonto Allar nobi osuk óiye, híbare ki goittó giyé de? Ya boro bái osuk óiye de 3 mac. Ibá no ba. Ó to mori giyé na. Ó ba, azi no fari de gola sibi dóri mari dilo. Eto manúic mori zagói, íte no moro no zano. Ze hosto gín diyo, hosto dile diye dili, kintu musolman hísabe to hók asé, híbare añáttu saite zana foribo na? Saite zana foribo. Zaiyóre matár uore át diya foribo. Ki hoó foribo? No hoó foribo. Eto manúic more. Mori zagói na. Tore e nerattún Allah zodi no tule de óile, añí 10,000 koti dan goijjum. E hoile besarattún keén kúci laibo. Ó Allah, Allar nobiye zaiyóre hoitó de, kuwal zaitó de, "Allahumma rabbin nas." Allar nobiye hoitó de, "Ó insanor malik, manob zatir malik," Allare dak de. En hoi Allar hañse foriyad gore. Ken hoi? Hóde zibattún osuk óiye de habil bas. Hóde ibattún osuk óiye de na, inikka dur gorí de na. En hoiyóre Allar nobi bole dua gore. Halloi, ziba osuk óiye ibar matá sai dóri dóri dua gore de. Añí onottú Arobi ebarot yián zodi no aiyé de óile, ontoto fokke ibare hoiyum de bái, onottún osuk óiye, osubida nai. Osuk ín doya hon. Osukor ceba gorí doya hon. Allah. Onottú aró beci boro boro osuk ola manúic Allah ceba gorí diye. Onottú ki osuk óiye de bái? Ín hodún osuk óiye de niya? En hoi zodi ibare hon de óile, ibattú ekkán atta aibo ki no aibo? Kúci aibo ki no aibo? Ó Allah, tui añí fala ói zaiyum de, alhamdulillah. En hoi kúci óibo ki no óibo? Ó bái, ze osuk óiye tottú. Aram ó, osuk ín óiye hoile to mori zagói de. Goto foiccu din haspatal giyé de ó bái, osuk, endilla osuk loiyóre ze tará duizon giyé, tará foijjonto mori giyói. En hoile, besara angur duwa din asé de, foijjonto háibo na, dor. Ei jagát añí ar uththum to no. Dor no, ibare accas diya foribo. Ibare ekkán muhabbotor hotá hoó foribo. Cefar lai dua gora foribo. Subhanallah hon na. Sokale zodi hono manúic arekzon bondure saito giyé, osusto manúcore saito giyé, sóinda ó foijjonto 70,000 feresta ibar lai mogferotor dua goribo, alhamdulillah. Hoó de? 70,000 tiya guni faijjón na? 70,000 feresta hoó de, itara bákkaite bákkaite somot aibo, ki legibo hoó de na? Hána háibo na? Gúm zaite gúm zaite somot aibo, leki faribo na, hoó de na? Gúm zaibo na? Gúm asé na? 70,000 feresta sokal থেকে zodi bikel foijjonto onor lai lekát táke de ói, keén leki faribo? Sinta gori soó zai. Itarare tiya hodún diya foribo? Hósol diya foribo na idda? 70,000 feresta yóra tolla sóab likké de, Romzanor idot bole beggún tolla hósol diya foribo. En hoile ó bari no likile no likile, itarattú ar sóab lega no foribo, no foribo. Kessú diya no foribo. Onottún kebol matro saite dá foribo de háre? Bondure. nizor báiyoré, nizor attiyo, nizor uggwá nomazi báiyoré, tobligi báiyoré saitó zon, saitó zonor dara sóab dedde hone? Allah. Saitó zaiba, dua goriba. Iín óilde musolmani foricoy. Alhamdulillah. Añára musolman musolmanore saitó zai no fari. Hóbor lowa no foribo? Yián hók. Tin lombor maze, wa ittiba'ul janaiz. Tin lombor maze arekkán hasiyan óilde ki hon sai? Morile motor ki zon? Jonazat zon. Jonaza foron nan ki? Foroze kefaya. Nomaz foron nan ki? Dami hon nan? Nomaz. Añárar proshno óilde, hóde huzur, nomaz no fori, jonaza fori faijjum na? Arekzone hoó, ikká sai, hóde itiya fojor ottu maze enguri dekí de, 8ta foijjonto gúmottu no uçiya. Iya hóde sono asoror fore jonaza fore de, edde fottóm hátar dua. Hoó ki no hoó? Hóde huzur, yián Allah no sai. Maincé corom de to, nizottú hóraf lage. En hoi jonaza no sai. Ziba one foroz no foron, yiánor guná alada. Foroze kefaya ziyán foijjon, yiánor sóab alada. One goru gusto diye onolla bát ainní. Onottún suzuk no óiye no hon dili. Yar fore daile dalu bótta diyore arek zagar maze ainní bát. Buk lagge hái felaiyón. Fet no foribo? Hóde goru gusto di no hos, ure ege daili bát kete lagge hos. En hoiyore ibar zodi hábar dóile fet moribo de há. Ibar no moribo na? Etolla foroz no foille no foron de. Foroze kefaya zodi samne foijje dóile zodi ki gori diya foribo? Fori diya foribo, yiánor sóab alada asé. Alhamdulillah. Jonaza zonnan ek lombor corot óilde musolmane añáttun fadde hísabe, íba añáttun fona hísabe, uggwá manúic mori gilé, íba añáttun fadde, añáttu beci ki gora foribo? Jonaza za foribo, ei hísabe zai. Dui lombor, jonaza zonor dara, jonaza zodi fori aigiyón goi dóile, sóab faiban de hodún? 1 kirat. 1 kirat mane ki? Uhudor far, Uhudor far man sóab. Uhudor far hotá hoi faron na? Pitibit eto boro far ar asé né? Eto boro far man sóab zodi one faiyan dóile, tóile jonaza za foribo né no za foribo? Fottóm bar zaiyum de ki hoi? Hók far hísabe zaiyum de. Ki far hísabe? Ditiyo bar niyot goijjum de, zaile 1 kirat sóab faiyum, ei hísabe zaiyum. Zodi dofon diyore aiccí dóile, 2 kirat. Tóile ei niyot gori zodi zai dóile, tóile diyan óiye yián. Tin lombor maze arekkán niyot goijjum, yián óilde ki? Aziya zodi añí añár báiyor jonaza zodi añí giyí de ói, añí zettót maze mori zaiyum goi, tóile añár jonazar maze ar hodún manúic aní dibo de hone? Iya zodi mori giyé bar, óde Mahammud Hosén mori giyé uçó, aisé na jonazat? Óde uçá jonaza ín foroz óiye de niki, zodi abar de, tuáñra zo. En hoi, ite be cúndor gori dui sair fañs zon loi zuwa kéla cúru gori diye. One zettót moriba, cómoi anot Allaye ar hodún manúic onore zait no dibo. One to ki háiyon na, zuwa hái kéla háiyon na. Onor jonazat zaibo de cómoi anot, nicakur manúic ani diyore onore zait no dibo. Etolla añí jonazat zair mani ki gorí de? Buzái no fari hotá. Rasta añálla bair gorí de. Añár ma bafor kobor ziyarot gorar mani, añí moronor fore añár fuain suainde añár kobor ziyarot goraibo de. Zodi ma bafor kobor zodi añí ziyarot no gorai, tóile añí moronor fore, ya buzái no fari hotá, abar. Bol uggwá zodi onottún nizor ikká ainto mone hoó de óile, keén goriba? Debalot mara foribo, maille hoikká aiyé de. Nizor ikká aiyé de. Añár jonazat zodi manúic anibolla sai de óile, tóile añáttun gora foribo de ki? Duniyar zedún jonaza asé, zetútuku sombob, jonaza ínor maze añáttun zai zai ki gora foribo? Házir ówa foribo. Añí zodi ói de óile, tóile añár jonazar maze Allaye házar házar manúic ani dibo. Alhamdulillah. Ani dile laf ki? Hoto dure tuáñra manúic ana fore keén óiye de? Ani dile laf óilde, one onor bondúr jonazat zai. One jonazar ze niyom ín asé, ortát jonazar maze dua durud za asé, tokbir za asé, ín beggún zodi one sóthik bábe palon gorí faijjón de óile, tóile onor jonazar maze yó Allah jonaza fori zane dilla manúic ani dibo. Alhamdulillah. Zodi one zaiyóre, óde óde, boro manúic na ne, ílla TV maze, BTV maze, YouTube maze saiyón na, boro boro neta ókkol jonazar maze engori nomazor niyot banai de, ar zone banai de sai tákibo. Ó samne ekzon asé, ite zodi banai fele, adil ibe banai. Ditiyo tokbiror maze ite to hono hoi no fare, ite uo mikká tuli felaiye, ibe yó uo mikká ki gori felaiye? Jonaza maze tuli fele na? Tulat asé, felat asé, tulat asé, felat asé. Salam firai dua gorer, itará bana táki. Boro boro neta ókkol, boro boro ki? Buzi faijjó na? Endilla zodi 5 lokko manúic onor jonazar maze házir óiye de óile, onor jonazar lá ki óibo de? Goni goni zodi onor 40 alem zodi onor jonazar maze házir gora faijjón de óile, onor guna maf ói giyói. Subhanallah. Allahumma gfir li hayyina uggwá dua nai, ibá zodi 40 maincé fori faijjé de óile, onor guna maf, ar kessú gora no foribo. Tóile one 40 manúic guna maf óban alem házir goitté, Onottún duwa íba zaniya ówa no foribó. Onottún ar zonor bon no don de ówa no foribó. Hé? Tóile jonozat zaiban de, jonozar niyom, mosola, foddoti za asé, onottún cíki za foribó. Yáre zai bole, "Huzur, jonozar niyot to naki hoi don na?" Ere jonozar niyot, maçar maze jonozar niyot hobolla hoó de naki? Ar zone hoó de, "Huzur, gorom lage de na, engori mato." Kiyólla ki? To ar huzure hoó de, ere jonozar maze át bana fore, théng bana fore, in fora aiyé de. Hono boitte adai gori degi na, degi no fari de na. E durar maze nomazor niyot bani fele, ki baner, ki hoór, inor hono niyom foddoti nai. Fori céc gori di. Endilla házar házar manúic nai, asé de no nai? To jonozar maçot zaiyóre, jonozar mosola cíkile haz óibo na? Gari ekkán loi ruçot zaiyóre, start di, hoó de zaim boi de zat, en hoi zaile ói. To masha Allah, ítara barit ana no foribo na mora? No foribo? Yián age bilor maze cíka foribo ki no foribo? Foribo to. Jonozar maçot zaibar age age añí onottún jonozar mosola cíka foribo ki no foribo? Cíkonor dara laf ki? Añí cíki giyí de óile, añí moronor fore, añí jonozar cíkkito manúic aní dibo ki no dibo? Ocíkkito manúic 5 lak onottú aró ocíkkito manúic zodi 40 zon óiye de óile Allah laf óibo ki no óibo? Ei yíanolla, añáttu jonozar maze añár báiyor córik ówa foribó de. Tóile ek lombor maze córik óiye de niyot ki hon zai? Fora gele hók, fona hísabe zaiyum de, íba añáttu fadde. Ei hísabe zaiyum. Dui lombor maze zonor dara sóab faiyum ki no faiyum? Faiyum. Tin lombor maze añí zonor dara, añí moronor fore rasta diyan asé yián, Allah ki gori dibo de? Kúla dibo. Yián asan gori dibo, manúic ólore aibolla cúzuk gori dibo. Ekzon alem mara zaile, alem beci ó naki zalem beci ó? Alem beci ó. Kiyólla? Íba alem de. Tar mane íba zedún jonaza foijje, ín beggún bóut diye de na? Íba jonaza zedún foijje, ín sóthik bábe foijje ki no fore? Etolla Allah íbar jonaza foribolla, óde óde, e niyomor manúic Allah foóñsai diye ki no de? Diye. Ar ekzon na, tamori zagó na. Somoi ano, aibóre beggún ki? Ín ekzonor nomazor niyom no zane. Taniga diye, íba ar ekzonor bóut diye de. Íba 40 bosór foijjonto zedún jonaza foijje, ín beggún ki diye? Bóut diye, íbar dua foitto na? Faribo na? اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Hoto no fori bajji. To zeto zon no fore, eto zonor bóut diye ki no de? Diye de óile, íbaré buzurg no foóñsaibo na Allaye. E hotálla tin lombor hók óile ki hon zai? Namaz. Jonazar hóbor faiye de óile, jonazar maze oboicco añára ken goijjum? Zai. Sair lombor, sair lombor maze arekkán haz, yián óile ki hon zai? وتشميت العاطس, mane ki añccaile? Añccaile ki diya foribo? Juab diya foribo. Añccaile, zibe añccaile, íbattún ki gora foribo? Foron na? Yó ton na? Añccaile íba obbás diya foribo, zubanottún ki aila foribo? Alhamdulillah. Zibe funne, íbattún ki hoó foribo? Abar zibe añccaile, íbattún ki hoó foribo? يهديكم الله ويصلح بالكم. Hoó foribo. E tinnwá cóbdo, beci lamba óiye bála. Hon zai? Añccaile ki gora foribo? Zibe funne íbattún. Abar añccaile íbattún. ويصلح بالكم. Aimma ye dóile ga? Astagfirullah. Córot asé. Aimma ibar sáñte sáñte engori át diya foribo. Bañtor fiddá ken diya foribo. Otóba zodi ekkán hoor táke dóile, hoor gán loi engori diya foribo. Yá, añí aimmanor dara añár galor gondó ín arekzone faile íba hosto faibo. Musolman hoçé diye dehón. Sinta gorí soón na, na? Yá biri háiyore maincór samne engori fúঁt fúঁt kela dóde. Íbattú keén gom lar hono zane. Ó mari, íba biri tani dibe hon duan tuli de hono zane naki añí dui pagil loi giyum hoiyore lagil na hono. Ki hosto lage de gari tulile. Eçé áttu go, noile áttu go, to áttu go, yá, añára gura gari loi aái zagói. 100 tiañ bára diya foribo, 700 tiañ. Ín beggún kiyamotor moidanot ítara tuli giyum de, kintu kéyal goijjón. Hon tara ti, oboicco loiyum de, loiyum, Allar hañse juab diyum de. Sinta gorí soó. To nomazor maze tiyari feresta ókkole keén gorí ítaralla? Keén bála lage? Allah buzibar toufik dan gorouk, amin hon. Tóile añccaile alhamdulillah, funile yarhamukallah, abar íbattún yahdikumullah hoó foribo na? Keén gótona boyan gorí. Yar baade moza gorí buzit fariban. Abu Dawud Córif likké de, e musannef, lekók, híba ek din asóror fore bair óiye diya, sagoror maze ekkán jaáz zadde, jaázor maze uggwá manúic añccaiyé. Uzur yá hoçé? Sagoror hañsat. Añccaiyé motor íbaye alhamdulillah hoiyé, alhamdulillah cóbdor awaz fúinne de hone? Uzure. Uzure yarhamukallah hoilé uti no fúnibo, kiyó yót micin soler de tollai. Hé, ehón uzure hoódde, añáttu de yarhamukallah hoónnan wajib óiye, ehón añí ki goijjum? Eén ói kúb tensionor maze fori giyói. Tensionor maze foitte, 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 Céc bela samne deké de ekkán nouka. Noukar mazire hoó de, "Bái, tui ó, kiyá goré?" "Añí noukagán loi ó bodda házar diyó zaiyum, hoó tiya diya foribo?" Hoó de, "Huzur, 3 derham diya foribo." "Accá, thík asé, 3 derham lo, loiyóre di." Diyóre nouka loiyóre bái báiyore giyé de hoçé, kuna kuna gorí di ekebare lagai di de honnánot? Buçot. Buçot lagai di, "Huzure, yarhamukallah" hoi dhak diyé. Ubaye buzí faijjé, uba hoó de, "Añí alhamdulillah buzí de tolla." Ki hoiyé de? "Yarhamukallah" hoiyé de. Íba iín tise dhak der, "Yahdikumullahu wa yuslihu balakum." En hoi dhak di, iín to tará tará buzér de na. Iín oinno manúic asé de tará ki buzér niya? Tará hoó de iín ki hoó? Garir maze añár bonduk bái din. Itihas boyan gorér de, hoó de garit uthí de huzur. Fisottún saidde re, Kiristan oinno ei decottún aiccé, ítara garit uiththé, fosor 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 Ingrazi hoór. Añár matá dóri giyói, manúic ókkol ítara kiyá saidde ki? Ó na, añí ki goijjum, añí ki goijjum? Ehón añí sinta goitte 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 goitte, ítara duwá manúic garir maze hotá hoór de, gura gariwala beggún ítara fool ói giyói, mani engori Ingrazi hoór, en yián loi fool ói giyói diriba. Te ibar fuañti arekzon asé dake. Toi ite hoór de, hoór de ura, ítara tin diyan lariyóre manúic añáráre keli no. Hoór de kengori? Hoór de sura Abasa telawot gor. En hoi, ítara hoór de, "Abasa wa tawalla." Ite hoór de, "Anjahul ama, wa ma yudrika la'allahu yazakka." Zettót maze Kuranor ayat uggwá duwá fora cúru gorí diye, ítara zetara Ingrazi hoór, ítara foijjonto galot ar diye sai. Ín ki hoór? Gura gari diya aiyóre, ítarare asujjo óiyore, lamaiyóre nasta hábaiyóre, ítara asujjo de. Subhanallah. Ete Ingrazi hoós. Gura Kuranor uggwá sura foille Ingrazi hontú uthai gorí fela zai na. Ítara alhamdulillah diya yarhamukallah hoiye farba. Oinno gín saide gín ki hoór re? Duri nouka loi aiccé, yarhamukallah hoilo. Iba yahdikumullah hoile buzí no faillám. Ín kintu zetara musolman tara buzibo ki no buzibo? Buze. Nouka loi aite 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 hoddúr aiccé, somoyanot gaibi dhak der, awaz der, "Ya Aba Daud, ishtaraital jannata bi thalathati darahim." E Abu Daud, lekok, Abu Daud Shorif likkó de musannif lekok, tuñí Abu Daud Shorif likiyóre añár hañsé mokbul ói no faro, nomaz foriyóre mokbul ói no faro, kintu aziya 3 tiya diyóre nouka kini, yarhamukallah hoito giyó de yián nai. 3 tiya di nouka kinné de no, borong 3 tiya di ekkán tuñí jonnot kini felaiyó de, alhamdulillah. 3 tiya di ki kinné de? Sinta gorí soón né. Endilla yarhamukallah añárattún hoó zar goi. Etolla ek bái aiccé, arek bái ki hoiyum? Yarhamukallah hoiyum né, incállah. Allah beggúnore buzibar toufik dan gorouk. 5 lombor maze dawot dile dawot ki goriban? Fariyum né, incállah. Cúdu bátolla dawot kobul goille no óibo. Uçá agami hailla ke bari maze zas, deci gura zarai. Agami hailla ke uthi uçó, yaloti zai boi dekkum da. Deci gurar nam dóijje de. Óde uçá aiyé de sótto ma tobligor zabar to buidbare. Ite ekebare cónibar uthi uçó boi dekki de. Ere buidbar ar dawot ekkán nai. Toi cúdu dawot hána dile kobul gora óibo nai. Dawot hoddin tobligor óilo, bála házor óilo, hóraf ház baade ze kiyá dawot dibo kobul gora foribo ki no foribo? Yián musolman imani daitto. Allah beggúnore buzibar toufik dan gorouk. Amin.